tüdrukud. Kahned lõputud viimad, palavad silmaitega naised. Kosti on kosta või noh, viis on. Rohkutega ükskegi madal rõhk on. Seepärast mina ei ole. Helistame päikesele, helistame päikesele. Ütled meie tänava taksavad taas rikkis. Teisal on kõned olnud, teisal keegi põhjus söönud. Päikese õige telefoni nüüd, ei tea ka 09. Ei tea ka 09. Telefon. Aga tead sa üldse, tead sa üldse. Kuidas päikesele helistatakse? Helistatakse. Vajutatakse töid, aga kolm korrakest. Vastuse klassikalist nina. Vot nii.